В эти дни старшие возносят молитвы самому почитаемому божеству осетинского пантеона Уаштерджи, просят его о мире и благополучии. Праздник продлится неделю. Как его встретили жители республики в этом году, расскажет мой коллега Феликс Бритаев. Фӕндаггонтӕ, хӕстон адӕм, фӕсивӕды бардуаг ӕмӕ фыдбылыз сафӕг Уастырджи. Йӕ кадӕн бӕрӕгбон Джоргуыба ирон адӕмы царды кӕддӕриддӕр ахста уӕлдай бынат. Джоргуыбайы мӕйӕн йе ртыккаг къуырийы хуыцаубон у йӕ райдайӕн, галӕргӕвдӕнтӕ. Абон цы нывонд ӕрхӕссынц, уымӕ афӕдзы дӕргъы вӕййы уӕлдай зылд. Нӕ йӕм вӕййы хъӕрныхас кӕнын, схӕссынц ӕй сыгъдӕг уавӕрты. Уымӕй уӕлдай, нывондагӕн сайӕн нӕй. Уӕвгӕ, табуйаг бонты ирон адӕм фӕдарынц ком, чъизи хъуыдытӕ хӕстӕг нӕ уадзынц, ӕрмӕст афтӕмӕй Уастырджи айсдзӕн куывтытӕ. Уастырджи бонтӕ сты, райдтой райсом дзуарбынмӕ цӕудзыстӕм, мӕ нӕ мысайнаг, нӕ кувинӕгты барсын куыдӕй сахӕм арфӕ Хуыцау ракӕнӕд. Ацы бонты дзыллӕтӕ кувдзысты, курдзысты ӕнӕниздзинад, бӕркад ӕмӕ фарн. Бӕлццӕттӕн та рӕсугъд фӕндӕгтӕ. Ӕгъдаумӕ гӕсгӕ кусӕрттаг акӕнынц Джызӕлы Сидахъаты бинонтӕ дӕр. Ирон бӕрӕгбони куыд уыд, иу нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр нысан скодтой нывонд бӕрӕгбонмӕ. Буцӕй фӕхастой сӕ нывонды. Ӕмӕ уыцы нывонд-иу аргӕвстой бӕрӕгбоны номыл. Йӕ рабон галӕргӕвдӕнтӕ сты, Джоргуыбайы бӕрӕгбон у. Уастырджимӕ кувӕн ӕхсӕвдзӕн райсом изӕрӕй, къуырисӕры изӕрӕй дыццӕджы ӕхсӕв. Малкӕй дӕр гӕнӕй къух кӕмӕ куыд амона, афтӕ кусарт райста. Йе рмах дӕр мӕнӕ мӕ сыхагимӕ иу нӕмсайнаг ӕрывӕрдта ӕмӕ дыууӕ иу кусарт акодтам. Кусарт цӕмӕ кодтам? Нӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхсӕм. Абон уӕззау рӕстӕг дӕр у, мӕ нӕ кӕстӕрты бафӕдзӕхсӕм. Украинӕйы бӕсты чи ис, нӕ фӕсивӕдӕй, уыдоны тыххӕй дӕр бакувӕм, нӕхи дзуӕрттыл бафӕдзӕхсӕм. Нӕ рагфыдӕлтӕ дӕр кодтой рагӕй-рӕгмӕ дӕр кувгӕ, ӕмӕ сӕ куывдтӕй цардысты ирон адӕм. Кусарт кӕнгӕйӕ ӕнӕмӕнг ӕрбакӕнынц кӕстӕрты дӕр. Хистӕрты ныхӕстӕм гӕсгӕ, хъуамӕ хӕрзчысылӕй райдайой зонын, ӕмбарын ӕмӕ ӕмхиц кӕной ирон ӕгъдӕуттӕм. Райсом та цӕрджытӕ ӕртӕдзыхӕттӕ ӕмӕ физонӕгимӕ цӕудзысты дзуары бынмӕ. Ӕгас Ирыстонӕн дӕр курдзысты сабырдзинад ӕмӕ фӕрныг фидӕн. Къуырисӕры та уыдзӕн Джоргуыбайы ӕрвитӕн ӕхсӕв. Брытъиаты Феликс, Калоты Дзерассӕ, Александр Левченко, Ирыстоны хабӕрттӕ.